Dalam rangka mengimani Islam, marilah kito samo-samo maningkatkan keimanan dan ketakwaan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kito termasuk golongan orang-orang yang pandai bersyukur atas nikmat dan rahmat Allah yang Allah limpahkan kabake kito, dan agar kito termasuk kapado golongan orang-orang yang sabar apabila diberikan ujian dan cobaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, alun bisa dikatokan iman seseorang itu sempurna, alun samparono iman awak lai, kalau umpamonyo diagiah nikmat dan rahmat oleh Allah, awak ndak pandai mensyukurinya. Dan jua belum dapat kito dikatokan iman sempurna, kalau di dalam ujian dan cobaan Allah, kito ndak menghadapinyo dengan pinuh kesabaran dan ketabahan. Jadi, iman awak ko, amak-amak jo apak-apak, ameh atau loyang, ameh ataupun timbago, ditentukan oleh raso syukur dan tingginyo raso sabar. Apabilo awak mensyukuri nikmat Allah, apabilo kito bersabar dalam ujian Allah, mangko iman awak ko nilainyo tinggi. Tapi apabilo awak ndak mensyukuri nikmat Allah, ndak sabar awak ateh ujian Allah, mangko otomatis iman awak ko menurun. Jadi, kuaik lamahnyo iman seseorang ko ditentukan raso syukur dan raso sabar. Iyo ndak? Sebab nan syukur jo sabar ko, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah dua roda yang mangangkek keimanan seseorang manusia. Zaman kini, amak-amak jo apak-apak, syukur ko bana nan lah kurang. Sabar ko bana nan lah abih. Iyo ndak? Padohal dalam Al-Quran Allah mangatokan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Yang artinya, apabila kamu mensyukuri nikmat-Ku, kata Allah, maka nikmat itu akan Ambo tambah. Tetapi apabila anda kufur nikmat, kata Allah, mangko rasokanlah azab-Ku sangatlah pidih. Jadi, sia urang nan basyukur, ibu-ibu, bapak-bapak? Apokoh urang ko yang sering kali mambaco alhamdulillah? Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mau, itu ko urang nan basyukur? Alhamdulillah itu hanya sekedar ucapan syukur. Tapi sia urang nan basyukur, amak-amak jo apak-apak? Dalam kitab ambo caliak, adalah seorang manusia yang mampu mambawa organ tubuhnyo untuk manyambah Allah. Ko urang nan basyukur. Minimal sumbayang limo kali sahari samalam tak pernah ditinggalkannyo. Ko tando bukti syukur awak tu. Kini kan banyak urang ndak sumbayang, yo, Mak? Dicaliak dalam KTP, jenis kelamin laki-laki, agama Islam. Tapi inyo ndak sumbayang limo kali sahari samalam doh. Padohal hadis Nabi mangatokan, "Bainal Islami wal kufri tarikus shalah." Bedanyo antaro urang kafir jo urang Islam adalah maninggalkan solat. Kalau lah maninggalkan sumbayang awak, atau maninggalkan solat awak, itulah urang kafir awak nan sabana. Tapi urang kini kan nyo mangi lo kecekan. Ndak sumbayang nyo, padonyo lah kafir. Hanyo mangi lo ka awak, ado nan kecek kafir. Den puga garamang nyo pangkatek jo teju den ko. Padohal inyo lah kafir sabananyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Ulang nyo baliak mangucapkan duo kalimah syahadat ketika seorang manusia itu sudah maninggalkan solat. Iyo nah, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jihara," nan kecek Nabi. Sia urang yang maninggalkan solat secara bersengaja, mangko inyo dinyatakan kafir ketika itu. Disangajo maninggakan sumbayang ko, Bu. Kalau kito nan gaek-gaek ko, yakin ambo ndak ado gini maninggakan sumbayang tu. Mak-mak baumua 60, 50 kateh. Ndak talok ninggakan sumbayang lai. Kok ado jo indak sumbayang urang baumua 60 kateh, 50 kateh, tu urang gaek ndak tadi untuang lai. Lah ka mati lah nyo sumbayang lai. Yo ndak? Sia nan paliang banyak maninggalkan solat ko, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah anak-anak mudo-mudo. Kadang duduak di SMP, duduak di SMA, sadang kuliah, manuntuik ilimu dunia, ndak talakik sumbayang doh. Akolah urang, ibu-ibu, bapak-bapak, yang sering kali maninggalkan solat. Kalau lah maninggalkan sumbayang, wah, otomatis kito lah kafir. Jadi, bah, urang nan basyukur tu adalah orang yang melaksanakan solat yang lima waktu. Kalau ndak sumbayang awak, berarti kito lah kufur nikmat. Kalau kufur nikmat awak, rasokanlah azab Allah itu sangat pedih. Kini, azab Allah tu sangat dahsyat, Bu. Iyo ndak? Iyo. Nan sabananyo, mamak jo apak-apak, kadang-kadang kito kan manyalahkan urang di nan banyaknyo. A nan disalahan pakaro virus corona kini lah, COVID-19. Iyo ndak? Disalahannyo urang, dek gara-gara urang Cino. Dimakannyo sagalo matah, koncek dimakannyo iduik, ula disungkahannyo. Kalalawa diluluanyo iduik-iduik. Ah, timbullah virus corona ko dek gara-gara itu. Nan sabananyo ndak paralu awak manyalahkan urang doh, Mak. Ndak paralu awak manyalahkan urang Cino tu. Tapi, bah, koreksi diri lah awak. Awak umaik Islam ko, Mak, urang ngecek, Mak, jo apak-apak. Lah banyak nan indak sumbayang. Dek ilang ka sawah, manggaleh tangah balai, huru-hara, ilia jo mudiak, ndak talakik sumbayang lai. Barati lah kufur nikmat. Ha, diturunannyo azab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ah, tu, virus corona. Iyo, Bu? Ndak taso dahsyat ado, Mak. Taso. Dunia nan digoncangnyo, Mak, jo apak-apak. Hebat pado tsunami, santiang pado gampo. Kalau gampo, paliang-paliang, Mak, jo apak-apak, ciek wilayah nan dipunahannyo. Umpamonyo, pusat gempa tu di ma? Di Padang Panjang ko contohnyo. Gunuang Rajo, pusat gempa. Paliang-paliang nan dipunahnyo saadaran Gunuang Marapi jo Singalang ko nyo. Ah, tu, Tanah Datar jo Bukik Tinggi. Iyo ndak? Paliang Pariaman kan di tampia senek. Ha, kok lapan kekuatan siko, Piaman limo. Singgah senek. Singgah senek. Ibarat ujan labek tu tampia namo tu mah. Iyo ndak? Ah, jadi mau apa ko gempa ko? Itu nan dimakannyo. Tapi kalau virus corona ko dunia yang diguncangnyo, Mak. Ndak ciek nagara doh. Bara 205 nagara. Sabulan panuahnyo, Mamak jo Apak-apak, ratusan nagara yang diterjang dek virus corona ko. Ah, nan sabananyo, ko sabananyo azab dari Allah. Baa mangko azab dek manusia ko ndak basyukur? Yo ndak? Dek mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, paruik nan ka baisi, baujan, bapaneh, ndak tantu siang, ndak tantu malam, limo kali sahari samalamnyo untuak manghadapkan diri kapado Allah, tando mansyukuri nikmat Allah. Ha, banyak ndak dikarajo dek ibu bapak-bapak. Ha, baru taraso kini ibu bapak-bapak. Sado ditintiang dek virus corona kan. Buya diuluang, eh. Tuanku ditilantangkan, eh. Ndak urang ninggal solat tu dibukuanyo. Ndak. Ndak sakadar urang Islam doh, Mak. Saluruhnyo manusia kanai. Urang manggaleh kini, a nan ka dibaco, banyak manuang, eh. Dibukak toko, urang mali ndak ado. Yo ndak? Ado modal ka manggaleh, Mamak jo Apak-apak, kama ka diangkuik, samantaro pasa ndak lo buliah dibukak. Alai, jo buya-buya ko kini lah paniang, Mamak jo Apak-apak. Ka mano lai? Ndak ado lai. Mamak ado kan caramah, ndak buliah. Lah kanai sadonyo. Diadoan tabligh akbar ibu apak ko di lapangan di misjid, ndak buliah di pamarintah doh. Malibatkan urang banyak tu ndak buliah acara doh. Apo pun bentuknyo, ah tu, penyebaran virus corona ko nan ditakuti. Ah, sahinggonyo pamarintahan tu awak diimbaunyo, ndak buliah awak malibatkan urang banyak. Ah, tapi kalau umpamonyo awak ko dari penduduk setempat, model awak kini ko kan penduduk siko je nyo. Kalau tampek lain, mamak jo apak-apak ndak ado carito lai. Apolagi masjid di tapi jalan raya, Musala di tapi jalan raya tu ndak buliah dibukak doh. Kanapo? Urang lalu lalang dari Jakarta barangkali, dari Jambi barangkali, dari ma urang datang ko singgahnyo beko. Kadang-kadang nyo mambawa itu dapek di jalan, Bu. Ah, itu nan ditakuti dek pamarintahan. Ah, sahinggonyo awak patuah jo pamarintahnyo, ndak? Ko kadang-kadang kan urang mangarengkang pamarintah. Di pamarintah tu kito patuhi. Jadi, ibu bapak-bapak, iko nan sabananyo adalah azab bagi urang-urang nan indak basyukur. Jadi, sahinggo ko kati awak yo sumbayang limo wakatu ko kito jagolah. Ah, jan tingga jo lai. Ah, kok tingga jo azab nan ka datang ka awak lai. Mungkin azab tu skopnyo lokal, mungkin interlokal beko. Ah, bagai macam lah azab Allah. Kalau Allah mandatangkan azab, sado alah disapunyo mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Urang elok tabaok enduang. Urang nan rajin ka musajik lah kanai lo. Ah, tu kalau bencana datang ko nyo ndak piliah ulu lai. Sagalo jadi tumbangannyo mamak jo bapak. Ah, jadi baliak kito ka pokok pangajian. Jadi iman awak ko ameh atau loyang, timbago atau ameh iman awak ko, tagantuang dek raso syukur dan raso saba. Kalau basyukur, kalau basaba, otomatis iman awak ko ameh, tahan uji, nan perak tahan sapuah. Bana bencana didatangkan Allah, mamak jo apak-apak. Kalau awak basyukur, kalau awak basaba, santai sawanyo. Ndak ado jadi panyakik awak tu. Kini nan jadi panyakik tu kan urang nan indak basyukur. Kalau kito nan basyukur, banyak. Kini indak nak jua bali, sudah ko kalai. Yo ndak? Yo, Bu? Habis ko kito nan padagang, habis virus corona ko, antah tigo kali lipek jua bali maningkeknyo pado biaso. Jadi awak nan baiman ko, mak, urang nan basyukur ko, kito maambiak hikmah daripado yang terjadi. Ah, takah tu awak, akolah nilai iman, mamak. Jadi iman, manuruik seorang ulama besar yang bernama Imam Malik, iman tu dibagi ampek, mamak jo apak-apak. Al-imanu li arba'in kisali. Baramulo nan iman tu tabagi ampek. Ampek iman ko banyaknyo, Pak, Bu. Tingkatan iman tu ampek banyaknyo. Yo, Bu? Ba dibaco nan ampek tu. Indak lamo nah. Tu lah 17 minik bacaramah mah. Ini bacaliak tu. Yo. Taruih lah nyo, biasonyo bara ko, Bu Haji? Satangah jam atau 50 minik? 5 jam, ota yo mah. Bismillahirrahmanirrahim. Awin baca buku deh. Lah, ampek pambagian iman manuruik seorang ulama besar yang banamo Imam Malik. Al-ula, yang pertama, al-ula, al-imanu la yazidu wa la yanqusu. Yang artinya, yang pertama pembagian iman, tingkatan iman yang pertama adalah iman yang tidak pernah batambah-tambah dan tidak pernah berkurang-kurang. Imannyo ndak pernah batambah doh, Bu. Indak lo pernah bakurang-kurang, stabil jalan di tempat imannyo. Ana modenyo di gitu nala, mamak, imannyo stabil je nyo. Ndak lo maningkek, indak lo manurun. Sia yang punyo iman yang seperti ini, ibu dan bapak, adalah para malaikat. Malaikat ko imannyo ndak pernah turun, ndak pernah lo naiak. Stabil. Dia tantu doa malaikat. Ah. Ndak mati, yo. Oh, malaikat tu ndak mati-mati dah. Ndak, malaikat siko mati. Oh, siko. Oh, lah mati malaikat tu. Malaikat Izrail. Nan tukang cabuik angok nan pai, eh. Ah, jadi, bapak jo apak, malaikat ko adalah makhluk Allah yang termasuk mulia. Inyo ndak pernah durhako kapado Allah satu detik saja. Ah, mangkonyo imannyo ndak ado pernah kurang, ndak pernah labiah, stabil. Di kiro tu nala pekerjaan ciek tugas mandat turun ka inyo, sampai kapan pun nyo ndak lengah jo mandat tu doh, jo perintah tu. Ah, contohnyo mamak, malaikat Jibril. Ah, karajonyo manurunkan wahyu. Yo ndak? Ah, ndak pernah ge nyo bosan, ndak pernah ge panek dah. Oh, malaikat Mikail karajonyo, amak-amak jo apak-apak, manurunkan hujan nan panas. manggantang razaki sagalo mukhaluak. Bara banyaknyo mukhaluak Tuhan ko, amak-amak, malaikat Mikail yang tukang agak-agiah razakinyo. Ndak lo pernah panek Mikail ko doh, Mak. Kok panek lo lah nyo agak 15 ari. Tak cuti lo, eh. Tuan alah, ayo ambo cuti 15 ari. Tabedo mukhaluak Tuhan deh, Mak. 15 ari ndak diagiah razaki di Tuan alah, mako je awak sado, eh. Yo ndak? Walaupun virus corona datang mangadang, Mak, namun razaki awak alun diambiak Tuan alah doh, Mak. Cuma dikurangi. Awak makan je nyo. Liek doh amak-amak ambo sajak virus corona ko pereh makan. Hah? Siang-siang. Ha, puaso. Ako gara-gara virus corona ko ndak makan 13 ari, ndak do doh, Mak. Makan jo kitonyo. Ako Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ah, tu kasih Tuan alah, Mak, sadonyo dikasihi. Urang kayo dikasihi, urang miskin dikasihi Allah. Urang bangkang dikasihi Allah, urang patuah dikasihi Allah. Iyo ndak? Urang kapia kasih lo Tuan alah ka nyo, Mak. A bukti kasih Allah bakeh urang kapia? Urang kapia tu nyo ndak kenal jo Allah doh, ndak pernah nyo maendahkan perintah Allah. Namun kasih Allah dapek jo dinyo nyo. Ah, tu, makannyo banyak razakinyo. Bahkan urang kapia tu yang tabukak pintu razakinyo, Mak. Ah, tu namo, tu nan kasih Allah namonyo, Mak. Ah, tu mangkonyo kasih tak pernah pilih kasih. Siapa saja dikasihi, urang nan taat baibadaik, urang nan indak sumbayang, dikasihi Tuan alah. Ma nan banyak razakinyo urang taat pado urang ndak sumbayang? Hah? Kadang-kadang urang ndak sumbayang banyak razaki ndak? Kadang jadi andai-andai lu urang ndak sumbayang. Dia ndak sumbayang kan dia? Banyak pitih dia ni. Dia ndak sumbayang kan, baranak je dia ni. Baranak ka ma pai. Juo jo bini. Ah, iya. Iya. Ndak sumbayang deh, dia tu. Ah, jadi kecek dulu tu, Mak. Oh, si anu tu caliak lah, ndak iyo rajin ka musajik, ndak buliah babungo wakatu dia lo. Tapi iduik susah je nampak di dennyo. Alun tantu lai, Mak, susah urang tu tando dibanci Tuan alah. Iyo, Bu? Ah, mangkonyo kasih Allah ko ndak pernah pilih kasih tu. Sia jo dikasih Allah. Ah, tapi kalau nan sayang Allah, ako batumpak makanan padi. Oh, api ko. Tembak balamaik, pandang batujuan, batumpak makanan api. Sia nan ka mandapek sayang Allah ko, Mak? Ako kito-kito nan bariman. Awak nan rajin sumbayang, rajin baco Quran, nan takuik jo Allah, ako sayang Allah dapek dek awak. Kalau urang mandapek kasih Allah, alun tantu mandapek sayang Allah lai. Tapi siapa orang yang mendapatkan sayang Allah, pasti mendapatkan kasih Allah. Ndak ado indak e lah. Aman katuju doh, Mak? Ah, kaduonyo. Ah, kalau ka kaduonyo murah akanyo. Awak rajin baibadaik, rajin sumbayang, jan ditingga jo sumbayang tando syukur kapado Allah. Ha, sayang dapek, kasih mairiang di balakang. Di dunia awak bahagia, di akhirat mancarupuik masuak sarugo. Ha. Ya, dapek kaduonyo. Ah, tu malaikat Mikail tu, Bu. Ado lo karajo malaikat ko, Mak, tukang cabuik angok. Sadunia pakak ko nyo yang ditugaskan Allah. Sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, mandat turun ka nyo. Sia tu? Izrail. Wang Izrail, yo. Tugas den agiah ka ang. Tolong cabuik sagalo nan banyawo. Ndak lo pernah malaikat maut tu panek lo, Mak. Panek lo nyo agak 3 ari di. Atau minta cuti lo Izrail ka Tuan Allah, Tuan Allah. Ambo cuti sabulan. Ndak ado urang mati dalam sabulan tu, Mak. Ha, saruya pakak ku iduik urang Tuan Allah. Nyo, Mak, malaikat maut tu cuti sabulan. Ha, tantulah kalabiahannyo malaikat tu, imannyo ndak pernah bertambah dan tidak pernah berkurang. Yang nomor duo lai, wasaniyah. Yang nomor duo, Mak, tingkatan iman atau pembagian iman. Al-imanu yazidu wa la yanqusu. Apo soalnyo? Iman yang selalu batambah, tapi ndak pernah kurang-kurang doh, Mak. Ako padik iman juo, Bu. Ndak pernah imannyo ko kurang, tapi naiak taruih. Grafik imannyo ko naiak, ndak pernah menurun, Mak, jo Papa. Sia ko yang memiliki iman seperti ini, iman yang tidak pernah kurang dan selalu bertambah imannyo. Baa bana ujian yang datang, bagaimanapun baa keadaan dunia ko, imannyo selalu naiak, ndak pernah turun imannyo doh, mamak jo apak. Ha, sia yang memiliki iman nan model ko? Bu, sia nan punyo iman nan model ko, naiak taruih, ndak pernah turun? A ko imannyo para nabi dan rasul. Nabi dan rasul, para-para sahabat, mamak jo apak-apak, para-para wali Allah, ulama, al-ulama'u warasatul anbiya, ulama itu pewaris para nabi, imannyo naiak taruih je nyo, ndak pernah turun-turun imannyo. Baa bana ujian diagiah Allah. Oh, bansaik tibo panyakik datang, namun imannyo naiak taruih, mamak jo apak-apak. Labiah dahsyat lah ujiannyo para nabi dan rasul mah mangaji kito lah tu, Bu. Ado nabi tu, mamak, yang menerkam dalam pinjaro. Imannyo mambaja taruih. Adonyo nan gugur di tiang gantungan. Ado ibu apak nan dibaka jo api garang. Ado nan sakik baulek-ulek, mak, 7 tahun dipupuak panyakik. 7 tahun badan baulek, mamak jo apak-apak. Apokoh imannyo nabi ko kurang? Malah naiak iman nan ka lainnyo. Ndak ado sini alayo samiang imannyo turun tu. Nabi Ayub contohnyo, Bu. Nabi Ayub ko kalau ambo baco dalam sejarah kitab,